عند نزول المطر, догӀа деанчу хенахь. ДогӀа деанчу хенахь хӀун доӀа до ахь? كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال, вара пайхамара догӀа гинчу хенахь олура цо: اللهم صيبا نافعا, олий. ХӀай, я АллахӀ, олий. Пайдехь долу догӀа хилийтахьара, аьлла, доӀа дар суннат ду. Цундела догӀа догӀучу хенахь, я АллахӀ, пайдехь догӀа хилийтахьара аьлла, доӀа дар суннат ду. ШолгӀа хьадисехь, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, قال الله عز وجل, лекха волчу АллахӀа аьлла аьлла: من قال مطرنا بفضل الله ورحمته, нагахь санна АллахӀа боху, عز وجل, Делаца деш долу къамел ду хӀара, пайхамара соьга хьадеш. Хьадисул къудси олу кхунах. Цигахь нагахь санна цхьаммо алахь: مطرنا بفضل الله ورحمته. Вайна догӀа деана, Делан къинхетамца деана вайна догӀа. Дала даийтина шен къинхетамца догӀа, цо олий: فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب. И аьлла волу стага, иза соьга ийман диллина ву хьуна, соьх тешаш ву хьуна, ва кавкабаш, седарчех тешаш вац хьуна иза. Цо я догӀа АллахӀа даийтина, عز وجل, шен къинхетамца, цо алахь. وأما من قال, амма цхьаммо алахь: مطرنا بنوء كذا وكذا. Вайн догӀа деана, хьенех седа гучубаьлла дела, хьенех-минех хилла дела, иштта цхьаммо гучу а евлла, тӀаккха цо иза дина бохуш, лунаш дуьйцург варий? Иштта цо алахь. Цо АллахӀа даийтина ца боху цо иза. Цхьа седа гучубаьллера, цхьа хӀун а динарг хилира, иштта цхьа прогнозаш еш. فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. И стага соьга ийман диллина вац боху АллахӀа, عز وجل. Иза седарчашка ийман диллина ву боху. ХӀинца прогноз погоды мегар яц боху дац Ӏеламнаха. Иза примерно хьан тӀебогӀуш бу ма хуьлу, иза цунца прогноз Ӏеламнаха мегаш ю аьлла хӀума дац, иза бахьанашца хуьлуш ду иза. Амма хуьлуш делахь, хьан хуьлуш ду иза? Дала хуьлуш ду-кх. Дала хуьлуш дац, хӀун а динарг созвездие хилча, важа хилча бохуш, нах цхьацца хӀуманаш дуьйцу. Иза хӀуманаш мегаш дац, уьш АллахӀе ийман ца диллар бохург ду аьлла, хьадис ду бохурш. Цундела догӀа деача хӀун ала деза? Делан къинхетамца Дала даийтина вайна догӀа ала деза.